Borne, welcome to Rainbow Network Media. Please kindly subscribe to this channel for interesting news. Thank you for listening. Security operatives have disperse Yoruba nation protesters who gathered at the Ganifawehimi Park in Ojota Lagos. The protesters stormed the venue in their numbers as the Commissioner of Police, CP Hakim Udumusu, was addressing journalists, however. Immediately after Odumosu left, the police cannon trucks sprayed water on the protestants. They also fired tear gas at the crowd. The protestants, who fled the scene in different directions, regrouped at the brig brigade, also at uh, Ojota. However, the traditionalists also join the yoruba nation protestants in demand for a sovereign yoruba state the traditionalists were dressed in white wrappers and cost costume as the protest in ojota protestants had sampled at the gani fawahimi park despite police orders against the rally also heavily armed in the present, policemen and soldiers some women and white rapers were seen at the protest ground. di protestants were hard-chanting different kinds of freedom songs, including no going back. we want odua nation among others. meanwhile a teenage girl has been killed by a strange bullet during a yoruba nation rally.

Dispassing Yoruba Nation agitators at Ojota Lagos: Viral images on social media shows that bullets ripped open the victim's stomach Jumoke was reportedly displaying drinks at her shop when the straight bullet hit her So guys, uh, this is an unfortunate event that happened at the Yoruba Nation A, a, a girl was reportedly being ah uh, shots by straight bullet from the police also at the protestant ground uh, our traditionalists were there uh, showing their uh, protest as they were saying that they want uh, yoruba nation as well so guys let's know your own thoughts concerning dis uh, news by dropping your comments at di comments section. Please also suscribe to this channel for more updates. Thank you all for listening.